Di sini jual ke foto sana. Jangan video-video ini. Kalau life cycle itu pubertas kedua, tadi kalau di bus lebih banyak ini, kalau mau bicara bisa nggak bisa tidur ya kayaknya. Saya Yohani Parapun dari Sagitaki. Kita Anya Bogor, biasa dipanggil Anya. Oke, jangan. Ate. Opa, opa goyang. Lagu, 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 lagu. Thank you.